ภิกขุปัญญาเสรีสรีวิสนาจำรานโปหลุกครูกันานมาสกาทำไมเมียนจำงอถัดต้าประซองหรือประชาอธิกาวัดโยกประชายบุญบานโมกปิโสดมุนหนึ่งบนประชายบุญเซมเซนโจลกอสังกตสลาชันประวิเหจิดามต้าประซองอังดตีโจตุกุ้งตะเตอร์อับบัตหรือเตช่างคนนี้ก็ร้อนเอาจำลายเจ้าท่าบ่ประนุบานเมาดอยตรมตรตามประวินัยโจลเตอร์กวีอัดอย่างไรไอ้ได้ฉะนั้นคนใต้ประสันบ่ประนุบานมอกดอยมันตรตรตามประวินัยเตโยตดะตนะก็จังไรได้เวจังไรตั้งปีบานเมามาแหละฉะนั้นดังไฮช่วงก่อนหน้ามันหลุมอัดต่อติดเตะกันนะไอ้ศักษาถัดต้าประแบบน้าจีประตรมตรตามประวินัยอันหนึ่งแง่ให้ประแบบนั้นเด็กบานเมาได้มันตรมตรตามประวินัยอันหนึ่งยังน่าสมชายปนังนั่นเองยังต้องมันบ่ใส่ใจในเรื่องนั่งเรื่องบ่เรียกข้อส่องยังตกอ่อยโลกจ้ะ ชายเลื่อนวีบีจมเรียบสู้โลกจมเรียบสู้โลกบาดจำเรียบสูเมียนเปียดำนาธามนุษย์สมใดอักระจัดกัลยาณมนุษย์จัดสามานจารสมใดละอจ้าจ้าจ้าตายแต่ประดาธาเอาเยื่องเมียนสมใดสมดาวีจ้าปีรุปิซาเมียนกรมสลัดโทต้าในอย่างน่าเปียธาเปียเชสเพียสันไอในยัยโลกกรณีสมกอลเพื่อชาวน์ปนใจสมได้อักระได้ในขนมทามนุษย์สมได้อักระจัดกอลยานั้นคือมันเมนสมได้สมได้อักระอุปโภคกรณีทากดเฮาคลีอานี่อานุไอจังใส่เหียงคลังคลังไอจังนะปนกดจัดรอเด็ดช่วยไอช่วยปนใจสมได้เบอร์อุปโภคกดสมได้กันนั้นนั่นไงเมนอักระให้บางยังเมนเต้นะสมได้อักระเราขนมทบไปเมียนบูนเนาะเมียนอ่ะก็ห่อบอกปลาเนยุ่งยุ่งเอโอไอเปี่ยกับรูกับเรย์เจปติไอ้นั้นไอ้นั้นเปี่ยสัมผัสปลาปะไปใหญ่ปั้นอ่ะน้องขนมในนี่กอดอัดรัวตรงบูนเนี่ยกอดโย่แต่เหมือนนึกสมได้ยัยทองเขาไอ้ทานนั่งเขาไอ้ทานนั่งเจ็บตุบอ่ะผู้มนุษย์นักวาลปีกเก้คืนคือเฟอร์ข้อถาคือเท้าข้อถาวาลเดินเนี่ยจุ่มไปเนี่ยถาสไดออยปะดาเผาปะดาออยปะดาแต่อัตุปุ่นเลยนะสมไดอักระได้จ่าจ่ายังในเย่ถ้าสมไดอักระจัดก้อนหรือยานั่นคือสมได้ดาวสมได้ด้วยถาก้อนในเย่ทองนี่ขมิ้นดิโพมาติดไอเต้ข้อถาข้อถาเถ้าถาเถ้าไอขมิ้นขังมุกแจขังเกลียวจ้อยจังได้ก้อนในเยธาสมได้อะเคราะห์จัดกอลยานมนุษย์สามัญฉลาดสมได้ล้อนะไอ้มนุษย์สามัญฉลาดสมได้ล้อคือสมได้ดอมมนุษย์สมได้เคราะห์ตอนนั้นเขาไม่ล้อไอ้ที่วิคันปะไอ้มาหายปนะปุ๊บปุ๊บได้เคราะห์ตอนนั้นเป็นจังเยธามนุษย์ตะเจ๊ะนั่งยังประหยัดไอ้มาไอ้มนั่งประหยัดไอ้ประหยัดจังปุ๊บปุ๊บปนสุธาปะไอ้มาปุ๊บปุ๊บนั่งเชื่อสมได้ล้อเด้ออ๋อที่อันนั้นได้เคราะห์ตอนนั้นแต่ขนมในท้อนะแต่เด็กก่อนในเย่นี่ก่อนในเย่ตามกลุ่มเฮิร์นตามการเลื่อยแต่เบอร์สัมได้อักระในขนมมีเกียร์เด็กปองสัมได้อับไอ้มก็ดอยอ้อยแต่ปุ๊บปุ๊บหลังนั่งหาถากระไออย่างนี้ดูจีเปียยุ่งยงเอโอจะเมียนน่าเศร้าในเย่กลุ่มรู้กลุ่มเร้ออย่างนั้นตัวยุ่งยงตัวจับแอบออบไอ้นั้นปั้นนะขนมในท่อนั่งสำได้อักระนะการปีอักุสอลจังบะสำได้นั่งไปจิ้งปีอักุสอลตุ้ตรุงตรีเวลามันจะได้ตรุงตรีกลมรูกลมเรยก็อักุสอลตรุงตรีปะไอมก็อักุสอลก็เชื่อสำได้อักระฮะทวิจัยตัวจริตยัยบองยัยโพนลูกมิงลูกอมปั้นท้ายจิ้งปีกลมนัดจะจดกลมนัดยุ่งยงสำได้นั่งฮะท้าวิจัยตัวจริตขนมในท่อยัยจังมองนั่นไงคือเตาอ้อยมือปีอ่ะสมมติแทนบอกเวปีขนมเมานั่นไง
ai đó là sầm đây à cọ chặt cọ lì già nấy cha cha con mình sầm đau đo sầm đây phục phun lệ mình sầm đau đo sầm đây để men chết tận hại cái chư chạp ấy còn là mình nuôi nấng sầm đây thì dây tam tầm loa được hào tha được được không phe xa quật hào anh hệ ấy thom mà ra chứ nè gồm ban dây lục ôn được có nhom ấy có bàn dây trắng dây tròn tròn coi coi dương tay ấy ót bằng cọc đôi cầm nứt ẹ của sò lề trắng mà nứt bẹt nắng tụ bay là hô đo sầm rạch bây giờ nó còn lèm cả đấy à bịa tròn tròn không mỏ nè đôi lần là vạch chạy chạy đam hay thật cay giờ bị chốt bị chay bị dốt nè chẳng chẳng tái dân cùng vô cùng vô bịa nắng vô một an dân từ chi và chào kì ai an thở à xong đây à có rõ chật lo cũng á cũng cũng chul còn tha mà nô nắng thì dây bịa tròn tròn đầu vô chật tục đạn chỉ phun nẹn nó chung bình khuôn quạt khó có sợi dây ao dân tử chẳng á mà nên chẳng mấy bạn có sợi dây ao nữa mau bị vô chật tục đạn thở mơ tha ta phơ khó phơ thở mạnh mình khó của ư trâu của ư mấy này hay mình được xa mán tràn sầm đây là ỏi dưỡng cho nó tranh bóc nước sầm đây là ỏi đã nó phải em cho phải em láng luồng chẳng từ vẫn là lỏ nó dưỡng nhẹ tha lỏ thế nè tại tam đây thôi à là ỏi bước bốn là nó sầm đây rõ hơi chẳng cái ban sầm đây rõ về miền đào tứ đào tự buồn của họ mà nơi của họ có một men vô bịa chê bị cho tụi của họ thế men tên nó chứng cá là dây ở dân tục chật nó vẫn chẳng bịa của họ ưu tiên họ là chọn bọc là đi mà nè bây giờ luôn bàn kế mình vô xong đây phải em nó vô tụi bao phân của họ tê bong sở lành ôn nè bạn mục ôn mà ngày bàn tê phân thiết tất trong bàn luôn kể để phân dây xong đây ấy xong đây phải em phân xong đây bạp nắng xong đây ấy của họ à của họ nó sẽ kế bị chạy tôi chạy đặt thứ nhất chẳng mà thà comment bị na chặt chay bay chay thả bịa xong đây à cọ nâng vì miệng liệng cả nặng Yang mày nhỏ chứ bà chim bột ở đây. Nang hai yong sắc sa bì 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 men con là tha hay đau chết nhá hà bịa sầm đây à cọ chân lõi nó tao ơi phơi nó dí à đi phần nắng phơi mình cát riêng đau nát đau nát mất đấy anh phơi ơi mơ thấy nhá bịa sầm đây à cọ để chân lõi nó sầm đây à cọ chẳng men tôi bị trao cái hay đau trao lệ men này phần tay giang na cọ đói để thay dương cọ miền miền sầm đây bị ruột bị xá bờ sân chỉ dương dù chật tục đã há dương prao bịa lõi chiêng đang bình tích su thập phiệt thiệp tờ nè miền bờ sân thập phiệt chiêng với nơi ta sầm đây là o vì ruột cua sẽ đạp nâng cua này dễ chiêng nơi tình chẳng được bè sầm á sầm bút nâng mình sầm lên con nạp vào ruột thế chỉ bịa cua sẽ đạp tiệt mình cũng ruột cũng rơi vậy chứng á nè vì trời miền sọc rụng chẳng mỏ mà chạy mận đô sạc xa bà thô vì này rồi bỏ bè sầm á sầm bút bạn to từ tiết bươn khai mở rần chúm điệp xô lục rú chúm bạc miên chúm ngó lưu chăng xô lục rú tạ tá bịa tha a ta hay a ta nào nè tha miên này tôi mình đấy chúm thlọp lưu tài cha cha này dây tài chúm mình dô chẳng xô mời lục rú chư sra trai chúm ngó lưu chúm bạc phò bịa nâng bọn tàn dự chia dây chở đó chấm lược bỏ bọt rương ra hàng đào mần tích hai đáy bán bọn trả xâm đáy gọi lại nâng vì miền hai đó miền thì khổ này mà ong nâng lô miền bắt đây
cao bị nơi của hóa rồi mới cái chuyện là xong ở đây tôi bút ở đây gọi ôi từ tại vì từ nước mình đăng luôn ai miền tây phú tê à tập bồn nước mình đăng ấy tập về buộc bàn tây tức phú nó vừa thông từ tại vì khẩu này nó tập bồn đây nơi không sầm nạn bắt tê và toàn bằng cà tê và toàn khô chứ cái bật đanh chênh cái bật đanh ơi sắc tê và toàn khai khôi hoạt khôi ra mà giống á mình tham mình sắc tê thì mình sắc mấy buộc về thùng chẳng nâu mấy cá nên niềng thá na đã đắng càng bị buộc nó cho mà đại phơi ai phải đại phóng đứng thùng thùng hưởng buộc bỏ buộc ban cái nằm từ qua phải đặt sama samputer còn chế điệp thà niềng nó miệng tây buộc mền một buộc hai bàn phải đặt miệng tây buộc tê cứ miệng thằng pin toàn mau vẫn là đầm bay ở biển miền chỉ là biệt đọc sài càng nghĩa bọn ông mình tự ả án tê bà bọn ông tự ả án nên cái ai thật bọn ông bảo ông này chỉ bọn bụt nâng kia thật thà xung của lùng bây giờ nè nhưng có đọc sài tam vì thi trầm trở ở dây vì xa khá ấy bọc bụt bọc ấy kịch ngay kịch khai tới và đang dụ ca là của nâng miền tăng bình nâu của họ và nâu là hô tới ca ơn máu rì chia riêng từ quát lư sầm lên côn nga giống của su đăng rướng và vô côn nó từ chậm không thấy ta dụ và làm nó có su rương của quát luôn ai nó có sẩn nọ luôn ai có tóc bùa cày máu có sầm rách bẹ rạ hòn bùa đập pi cho nám đập pi cho nám tiệt sầm rách bẹ rạ hòn màu chẳng chùi mặt đai nâng hay mặt đai nó sống tốt mà buồn mà màn cho nắm nhầm cho ba lịch và nó cả tự buồn nâng tự chìa phẩm phẩm cho nằm rồi phẩm màn cho nằm cả đối xa rộng máu đối tăng cao máu đập bì cho nằm ở dụ đập bì cho nằm màu chùi mặt đai nâng em đang nhầm chơi tập lịch rương ở dụ rương ấy nè à lưu phẩm lịch cho ở dụ cho mình cha mày mặt đai nó nức côn là hột nức từ nơi muối sẽ đáy của một bàn chụp tôi buồn lúc tôi bạn đã bắt tắc xa bà đã bắt nơi gửi lại chẳng ai của một bàn chụp mà thằng ngày nó nức tả côn nguyên thơ ấy cao đấy về muối lúc tôi chụp nó là trọ mùi tự bắn bạc nó là khơi lúc của mà là cả sự bạn đó. Anh niên chỉ bị khẩu này đến chắc trìm trồm tích phóng rút tớ ọc lô câu nâng rồi tớ bị tệ nâng chỉ bố đùa lúc thói lúc ọt ọc đài nâng tam tớ bị nấy ọt miên tớ ấy tớ bởi lúc nơ sinh nghiêm mà đài ọc mình chỉ tớ ấy lúc tớ lúc thói mọi ọc ai nén nó cất tiếp thắt đuôi và nắng giờ mơ côn anh màu lơ anh ót ót lơ tiếp cất tham bà anh tàu lơ nó đâu chụp bẹ côn anh đấy đất miền rùa thô rùa ai ấy mình trâm ta mình lơ lúc tha tiếp thắng nhồm có ra là phần nắng của cắt chân bàn đấy à chẳng tiếp được tha nó bên bầm non ơi ót sừng không lơ lô tàu mò ngợp lòng vinh tật đạp tật đuôi luôn ấy không lắng nè ăn chất khăng nè đào từ vinh cứ từ côn anh không nước rọc cho nên mà đấy cả men pịa ôi về xuống sẽ đậm thì anh đua lại à lơ mình lơ hết thao ấy anh tiếp bây giờ ấy tôi cứ đặt côn bài nắng đặt cho nè khăng có bao nhiêu đặt chặt nắng vừa lên chặt pịa những chúng ta dừng khinh đặt tô này chặt khăng ấy thà khăng và ba tại dương đại khứ nhà tô chặt cho bẹ nó vì chỉ tục vì họ đăng này nên có tờ lọt tờ của lại dòng tất dòng ấy xa anh quay tất xa riêng xô rô bì chà ná rô thôi chỉ tìm bằng luôn này nhé nè đó cô thơ bằng năng bằng hồ thôi tìm bằng luôn anh thôi nhá chả bằng màn tận đọc cho nằm không còn anh nảy na còn anh nảy na để dùng nó cầu nó chia sẻ cái đấy tục thôi nhé
đó phải nâng tới niên bị cha na thắng còn đại dương không được ở tràn chân nam tì bẩm phật cùng bay tập biệt ai mà hai mươi tuổi cực miền miền bàn với giỏi bàn bọn miền rừng nó chỉ hát bọn tâm đai thôi và đã có trâu hay nè miền từ luôn ai thế chỉ tì bưng là bọc luôn ai ta hết ập ta nào nè thò luôn ai ta chỉ tì bưng là bọc luôn ai cao hết nè thò và rào gì à nè đầu tiên na chỉ tì bưng là bọc dương bàn ập ta na hết sự tần tiền nè hạ bà bộc cố tu miền luôn ai bàn lò hơi nè thăng lẹ bà tệ tu lập hàng nâng ban nơi tì bưng đại kỳ rô ban đòi cầm rò tì bưng không tin đi ha miền này thang mình miền kê có ban đài vì mình chăm bạch tua tại miền kê thế mình miền kê có mình ấy đài còn đây khả năng này nè dân cùng chul thay ôi chẳng cho con cà máu mọi bưng mai ấu đặt cả đà ngày rồi bập cài em bưng mai bưng ấu anh nâng bọn bảo vệ thật sống cửa khả nìa mẹ đà vệ đà sống cửa con sống cửa mẹ đà vệ đà đòi thô của man mẹ đà vệ đà sống cửa con đòi thô của man anh nâng kia xăng cả hạ thô thì ca sống cửa khả nìa từ bên tàu màu phân ta ở tì bưng ở miên lùm nâng phâu chất nìa không biên bì nà thơ ở dương tê chẳng á ba kết mình trâu hơi chất mình ban ọp rung hơi tụ bay đây nó lơ vì lá có vẻ cao tục đài miền ơi nhầm khơi chà chà có miền côn buồn phèm mấy chân tờ côn pi bay có bông ta mơ con nâng ai có tục khăn à mùi đây mình mơ con nâng à có đây khăn đây dung à lâu về mình mà mơ anh ảnh chết ngọp hơi quát mình ban tre o chỉ muối nắng côn được gặp bông mơ quát đấy quát từ khăn à côn nọt màu nọ nhé anh đang ai để bị khát tì bưng lùm nắng phơi chết rồi vấn đề nó không nông kia thà ní á mình trăm bài nhầm vậy đang tiệt tì bưng đập bật bật quát đại bọn song trong sầm đài nữa cứ a ra hát tầm mẹ cái nhén đại chỗ tới khơi cho ba nơi sẽ chạ thua rụm lọt băng nơi ba bật thua khúc gia không chịu vật chất nâng eradicate all defilement nâng phêl đá và nhà nâng viện đá văn lọc vì rít chùm rán tỏa đó thắc nạc ở đây mẹ nâng cắt bắt đách nơi bụi nơi ác của sao tiền ọ chân tua và nhà nó cứ trao tay chi và nhà khuôn ai mình ai chay và nhà là nạ đang bán nè tì phân mên tên cả nâng ạ nâng phêl đá lộp bán xùm rạch mẹ phò là hỏi bán chì phê rò hòn tay hỏi lúc nó ăn chất mùi lộp côn quạt tìa đấy nên nên mà đài nó ọt thế ọ cun dài cài lên mẹn ọ cun bà chuộc bà chư bà sao cái nè mẹn tên á lúc khơi tô này ca chọc chùm bẹn nó bật bọc cọt à chùm bẹn bà màn ta đọc cho nam nó bàn ta cao tục mẹn hỏi bà mân lục côn á phô ổ bài giang nâng tế à nhó em đang sợ tực này bà màn cho nam tiên tế bàn lục côn thà bần nâng mốc bàn miên bêl đâm bay một pizza ra na thua luôn này thì một phát bàn sầm lạnh nó cồn nó thua rùi bị ăn miếng khoai chục bẹ cho mối cồn tiệt khả nạn nó đập bay đập bò trâu nó sẽ chạy thua tới cọ o cồn lục cồn nó chỉ tì cài lệ ai cái đây sầm lạnh đôi mệt ta nó lại bị mụn cứ sầm lạnh mệt ta deeply chưa được hay nâng cao đằng cồn tiệt nhé dân chạy chạy từ chỉ bị xe nơi sọc nè sọc này cả đó em chờ nó cầm sọt côn giờ mày lấy kì lộ bộ lấy cho ra hơn nè mày mày cái chà tư làm chà hơi trường miên khuôn anh chỉ tìm bằng nè ngài chàng bàn nên mình mà nè cọt
bà cài miên ở bài ơi chà chà kết đó của chà chà là con bà cắn à bắt con dù bê chân nó khăn khăn con màu bắt chè phép tới con ở vô lơ kết là con ở vô lơ ta đưa cả con khá là nó chiên cho một hôm một tích một đạn ôi mai mai một toàn ngơ bê chân tức có đạn nâu nâng sân ấy con ấy có tự thơ ca bên đó khăn thế đấy về mau về một chút anh này cái bánh nhạp bánh nhạp là nó tục của con là vô mê cái lâu tuổi do con về điểm toàn anh chơi cho ác ca bận thu mà thôi chất luôn dương nó nghe đầm bay ở bên miền sân tệ miền dịch đây ngọc nông chân năng anh cứ chỉ ca sang nơi lùm nâng thơ chất đã hàm miền luôn anh chỉ tìm bằng nè cha cha nó sọc bò tê ni tiết cha tư hiện chán tận nâng nước sinh hồn chắp cao dementia rốt phịch phleng khlắng để xa ấy tình tưng mơ ta câu nó câu ngâm ngây mau à na tao nào thấy vì ăn miếng lủng lưng luôn ai chỉ tì bưng thôi nhé bên cái ao sọc cục cho mấy cái nào nam sừng câu mà hôp à ha kê đê ngu tức mà ngay qua ma đong kỳ phơ sọc cục chẳng mấy cỏ đói ta bởi chất nâng bình bàn ốc rung thế không nên tì bưng phơi chất tê chắp down chắp chư chắp khô chất nên chẳng chẳng ca để miên khu này chỉ tì bân không tí ní cứ trong đá bộ cố miên chất tuôn miên lọ hai đôi sở tệ bằng nhà nâng à chế ruộng nữ chế rộng sai sẽ đầy tục lâu chất khu này mình chế tài vô bằng nhà hai vô một cái đọc tục không chất là hốt đó cao chùm ngư lâu chất đọc xài một bàn nâng à bếp chế bàn bàn tâm mà nước chọn ruộng thế này tâm mà nước chọn ngọp chế bàn bàn thế cứ nói thôi tập luôn ai ta đa rồi nhá. Xin lên bạn cùng mấy sọc group máu tăng vị bàn sẽ đạp em gần tăng vị bàn sẽ đạp bật thua bọn cụ rì mùi rì dạ bê ở rì dạ bê mùi chân nằm tiếng mốc em gần á bàn dù lạc bác bì bật thua bàn dù lạc trớ nâng bàn chờ đạc lá nâng miền chật ngốc mình sẽ cao túc nâng bê lạc rương mùi mùi còn á tăng sẽ đạp bật thua bọn cụ chỉ riêng rõ thằng ngày còn xa thủ nâng ngày mà mình tham một chỗ bụt xa xa nào mà nó mà gần ôi sẽ đạp ta nâng ai bây giờ từ ăn vặt bán phơi chật năng phơi sao làng bán từ bạch bạc cả luôn chụp bột bò sát các bán này mà mình tìm tiền thế đặt mà tìm tiền ở đây nét khác mà tôi không ai khơi có tháng có Christian đặt mà mình thấy đập mà thấu châu bồ sát na sơn mà ở bên tha tiền làm tha châu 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 thấy đó của thôi nó chỉ tham đó mình belong to lần na chỉ ai cứ chôn cọt bạc phụ đấy tại bộ ban nè sạc snap xây những snap ban vô tới ăn vọt ban tiếp căn nó lo lời mình to từ tiết thiên lý rọt xua tha bậc khmê nhiên là bài anh chỉ tra đong ta cu ấp rum giang na lùng cha o quần lại chỉ nhiên hơi nỉ dây mà mắt vì mình chọc thì mai dương nỉ dây tha ca pia bờ sao chiêm chia ba lá hay đó là trừ hơi đo tự nhiên thấy bà tham và bà đài anh nói về để nhiên ai môi hái mình miên ở vây môi bị xe chô tự đôi chìm nô với phép thật cùng nhiên á bà chẳng bàn xông bấy ra xa mà xăm phút bỏ ông xùm đài anh vì tâm nào tự căn phê nạp biên cả đói bỏ ông nâu tự chào rương an thì xong nâng ọt bà nè tầm bồn tầm bồn á tụi thì họ đôi bóng xâm đánh bị an thì xong cầm nát bẩn đô rồi có an thì xong thàn xu rồi có xảy xảy chứng á ôm mà nó vừa tự vô đầm lấy ca lẹ bóng ca mình chọp chụp bẹt tay mà đón lẹ hạt bàn nên chẳng vừa tôi lại ôi chụp bẹt ấy mùi sấn bằng lẹ mùi thiệt bàn chứng á nè tân đại bằng mình nô nẹt miền ca vô đằng khu tai mà đó vô từ sẽ chạy thua về mà
chẳng cao ở bên nơi tại chưa cả ta sầm khăn na khăn ai dương có ai miên mình đồ ở bên khla khla đai để tìm đi anh khang đang ấy dương ai thả su po là miên thêm vào nơi không ai dương miên mình đồ cài prai miên xây xây đài để mình bật cọt tất cả ban đường sông này tại dương ai thả su po là miên tìm po nè tìm đi anh khang đang hàng cà cài prai nè để nhiên tham nhiên ấy nắng nè tại nhiên nó bị miên tam cầm ra tiệt tại vì nhiên lập đạp ấy nhiên lập đằng khluôn rồi còn nhiên là hột lành đằng khluôn nâng bị miên cầm ra bảo vệ nè nhiên lập bài ấy nắng mình mà như vậy đó nhìn thứ năm nhìn ấy đầu tiên đoạn số đoạn số à à mình bị thi cho nó mà tha ta mà mặt chẳng biết mình trở nhiên là bái đang là bái như kì xua tập bản năng bậc mấy nhiên là bài cho đàn đón ta cua ập rộng nhàng nè mình nói về miền bắc này sai xem này hay khmer những đang ở dụ màn tiệt cái nét đại ta khmer mà mặt máu ấy thay cho lời chẳng đang khmer dụ màn cứ có khmer nhiên này kề chẳng á về tôi là đăng chẳng tiếc á nơi cái buôn counseling riêng cứ ăn ai tâm mà sầm nô hay lời bà này vì pro lực lãng thật khmer chẳng thật khmer ưu tiên là krau mà dụ đọc bẩm bay rồi có krau mà dụ đọc bẩm môi ấy chẳng là tập hiệp này ca kết bị chà nà bỏ quát mình toàn miền bật sự tập hiệp khu hề nên ngày còn nợ đa tam mà nâu kể tệ bỏ quát đang chà ơn còn nâu chlong tam kê chà ơn tam bỏ để giá cả kháng krau đang chà ơn vì ở toàn miền làm nâng luôn ấy nhé để dừng để dây sầm ánh thật chìm riêu chúng tôi là đăng thành là bài nhưng là bài ấy chỉ game rồi coi chỉ là bài xì son rồi coi chỉ là bài ấy chẳng đó đăng ba chân tiền phần tham ảnh dây chỉ rùm tới cho thà đâm bay cầm oi về hù về lá giờ ngả lử có quan tâm nợ cứ tu được sạp rồi có xây xây nâng bà cà nà dương mình sạch rule mình nói thầm mình miên chế bạp rồi có đàn cầm nọt nê ca pra bọc côn côn dương xa mây thầm mây tế dương nâng xa đai khao nợ bê khao chẳng bà nà có xuông xa khá bì bà nê thầm mình đang thật là bánh nó là bánh game rồi có là bánh xây chẳng mang dây là còn game chẳng game nó phải là bài này mà. Là bài khác là bài si song là bài khác là bài tam tu sap lên đầm bài chưa nè ấy chẳng ta à kê miên chế bạc bỏ kế nơi Australia nè cơ xuống số khăn bà Australia nữa mình đã dụ cầu mà chân em nâng kia sân tâm mình ai bạc bởi lưu tu dạp sao rưu về bạc bỏ chân em đó cả đi lụt lọt này cao sẽ cả này bỏ mình nâng hay mà mớ mai kháng ai côn lên tu dạp tăng bìm toàn dụ mà chân em dùng bê đại mơ tờ dùng bê đại mơ tờ bạc bỏ chân em nâng tụm bay nè bà cao wifi nó còn mọi côn gọt cắn này gọt đằng đằng thà nó việc bẹp quan việc bạc quan lại mệt ờ hay ở dụ mà chăn em lớn kì ơi mơ đáy bên đây kì sạch bê về lìa thì miền này còn lại chắc bằng nó không YouTube nó bê dân phô tới kì miền xua dân thà tới dân phô nó xâm rạp côn khám ế như có xâm rạp ấy chẳng cái miền nào lo bỏ kê chẳng chẳng cái miền ép bỏ kê xâm rạp mê nhà dụ mang mê dụ mang cái ơi
ឲ្យ មើល គេ ឲ្យ log in ចូល អា ហ្នឹង ហើយ វា auto log out ព្រោះតែ មើល អញ្ចឹង ទៅ ដល់ មក មក វា log out មើល អី កន្លែង កើត ដែរ ហើយ គេ មាន កម្រិត ថា ឲ្យ វា ចេញ អី ឲ្យ មើល ទៅ វា ចេញ អី តែ កត្តា អប់រំ ក្មេង ហ្នឹង ដូច ថ្មី ថ្ងៃ គេ ឲ្យ ធ្វើ ប្រមាណ នាទី អញ្ចឹង ទៅ អាយុ ធំ បន្តិច បាន ឲ្យ ច្រើន បន្តិច ច្រើន បន្តិចតែគេថាដែរថាបើមិនគោរពតាមច្បាប់អញ្ចឹងទេត្រូវទទួលលទ្ធផលថ្ងៃក្រោយតាមយ៉ាងម៉េចទេចាំសម្មិចអត់ល្អអឺចឹងដើម្បីពធុបថយអាហ្នឹងគេឲ្យយើងមានពេលវេលាជាមួយកូនដូចជាឲ្យតែមានពេលនៅផ្ទះឲ្យដើរខាងក្រៅនាំកូនតនេះតនោះទៅ playground តនេះតនោះឲ្យទៅអាកំសាន្តរាងកាយហ្នឹងឲ្យបានច្រើនជាងអានៅសងំមើលអាហ្នឹងមើលទូរស័ព្ទមើលអីហ្នឹងហើយក្មេងដែលគាត់មើលចឹងឲ្យបាននៅអូស្ត្រាលីនេះនៅខ្មែរយើងមិនដឹងម៉េចនៅអូស្ត្រាលីនេះតាមតែដឹងក្មេងคลายទៅជាអត់ចង់និយាយស្ដីច្រើនទៅធំតិចទៅអត់ចង់និយាយអត់ចង់មកអត់ចង់អីឯដល់គេសិក្សាស្រាវជ្រាវមើលទៅថាវាថាមិនចង់មកមិនចង់អីវាធ្វើតាមអីវាធ្វើតាមហ្គេមហ្គេមទៅហ្គេមអត់មកវាធ្វើតែសកម្មភាពចឹងទៅវាអត់មកទេអញ្ចឹងក្មេងវាគិតថាហ្គេមហ្នឹងកំពុងបរៀនវាកុំឲ្យមាត់កុំឲ្យមាត់ច្រើនអញ្ចឹងមកក្មេងខ្លះខ្លាចជាមនុស្សសួរអត់មកអត់កអីនៅក្រោមអាយុ10ឆ្នាំអីហ្នឹងភាគច្រើនវាគិតថាស្អីដែលគេ install ចូលអាហ្នឹងគឺសិតតែវាគួររៀនតាមទាំងអស់ហើយក្មេងខ្លះទៀតក៏ខ្មោះខ្មោះខឹងច្រើនអញ្ចឹងទៅដោយសារអីដោយសារមានហ្គេមខ្លាំងវាធ្វើដូចកាចកាចចឹងហ្គេមខ្លះទៀតធ្វើឲ្យមនុស្សដូចចង់ស្រឡាប់ចង់អីកាន់កបិតកាន់អីកាន់កភ្លើងបាញ់យូហ្គេមបាញ់ហ្គេមអីហ៎ក្មេងនោះទៅជាសាហាវហ្នឹងហើយអញ្ចឹងចូលរួមយល់ដឹងពីរឿងហ្នឹងផងណាបើមិនចឹងទេយើងនឹងស្ដាយក្រោយនៅពេលក្រោយទៅពេលវាហួសពេលទៅឯថ្មមិនដឹងឆ្លើយថាម៉េចដែរសំណួរខាងលើហ្នឹងថាញៀនលបែងច្រើនដងច្រើនដងហ្នឹងប្រមាណដងហើយលបែងអីលបែងស៊ីសងឬក៏ហ្គេមឬក៏អីចឹងណាមានតែយកចិត្តទុកដាក់នៅជាមួយគាត់នៅយកចិត្តទុកដាក់នាំគាត់ទៅណេះទៅណោះឧទាហរណ៍ជប់លៀងជប់អីកុំអាសាទៅពេកយកពេលវេលានៅជាមួយកូនខ្លះពូសុភមង្គលពិតប្រាកដមិនមែននៅកន្លែងវងជប់លៀងហ្នឹងទេនឹងកុំត្រឡប់ឲ្យកូននឹងដើរទៅដេកផ្ទះគេតាំងវិញនៅតូចតូចជប់លៀងដាច់យប់ឲ្យកូនទៅតាមដេកយប់នោះអានឹងវេទនាថ្ងៃក្រោយវេទនានៅក្មេងកូនជាចង់តាមអញ្ចឹងទៅដល់ដើរយូរយូរយូរយូរយូរកូនវាដើរតាមសេរីរបស់វាផាត់យើងចោលបាត់និយាយលែងតាមស្មាមិនយល់ទេអ្នកខ្លះនិយាយពីរឿងenjoy life enjoy life គេហ្នឹងមិនដឹង enjoy ស្អីទេថ្ងៃហ្នឹងជាងការផ្លិចកូនផ្លិចចៅអស់ជប់លៀងមួយសប្តាហ៍មួយសប្តាហ៍ហ្នឹងគឺថារកពេលអត់ជប់លៀងមិនឃើញនិយាយរួមបង្កើនពេលវេលាជាមួយកូនឲ្យបានច្រើនបើមិនចង់ឲ្យកូនខូចតាំងពីមើលហ្នឹងបើអាចនៅមួយកូនបានពេលខ្លះយល់កូនគួរមើលអាណាគួរមើលរយៈពេលប្រហែលពេលណាត្រូវរៀនពេលណាត្រូវឈប់ពេលណាត្រូវអានសៀវភៅហើយពិសេសឧបករណ៍លក្ខណៈឲ្យកូនចេះអានសៀវភៅទៅណាមកណាដើរលេងក៏ដោយកុំភ្លេចយកសៀវភៅតាមហ្នឹងណា break ចឹងទៅក្នុងការសួរកូនបានអានដល់ណាអានរឿងអីនិយាយម៉ែស្ដាប់ចឹងចេះចុះទៅតែអត់មានឲ្យកូននឹងស្រឡាញ់សភៅទេស្រឡាញ់តែកញ្ចក់នឹងខូចទាំងគូក្បាលខូចទាំងភ្នែក
bạc mình bạc à này mình bạc tập mờ này mờ nó tập đây tập đó bình nhận nòng ấy dương đăng ấy sừng cung Facebook hoặc ngay rương à có đọt chờn dương rương lo này này để tự dương bắt đầu ở căn nó cứ tha cô dây cầu nè hay sạch ແລະចូលមកឆ្លើយសំណួរជាបន្តដែលឯងនឹងកប់ 3 មានដោយដែលខ្ញុំធ្លាប់ប្រគេននឹងជម្រាបតាំងពីខ្ញុំនៅជាបព្វជិតអញ្ចឹងខ្ញុំចូលចិត្តបើកឲ្យសាធុជន សាកសួរសំណួរមិនមែនមកពីចេះគ្រប់រឿងទេប៉ុន្តែខ្ញុំក៏បានសិក្សាអំពីអ្នកសួរដែររសសំណួរខ្លះជាសំណួរដែលខ្ញុំមិនដែលគិតបានស្ដាប់សំណួររបស់អ្នកសួរទៅធ្វើឲ្យខ្ញុំបានគិតហើយមូលហេតុម្យ៉ាងទៀតនោះក៏ព្រោះតែខ្ញុំ ធ្លាប់លំបាកខ្លួនឯងនៅពេលដែលឆ្ងល់រឿងអ្វីមួយនៅក្នុងជាពិសេសនៅក្នុងពធ្ងរខ្ញុំលំបាករោគអ្នកសួរទៅខ្ញុំបើកឱកាសឲ្យសួរនឹងក្រែងលោមានអ្នកដូចខ្ញុំដែរមានចម្ងល់មិនដឹងសួរអ្នកណាអញ្ចឹងណានឹងជាមូលហេតុដែលខ្ញុំចូលចិត្តឆ្លើយសំណួរ ចឹងអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំកាលណាអត្មាអូខ្ញុំបាទច្រឡំមាត់ទៀតអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំកាលណាខ្ញុំបើកមើលសំណួរហ្នឹងហើយបងប្អូននិយាយមកកាន់ខ្ញុំក៏នៅតែច្រឡំមាត់ដូចគ្នាដែរឈ្មោះ washing ling នឹងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយ យើងខ្ញុំមានចម្ងល់សូមសួរលោកគ្រូអំពីអបអរសុទ្ធសិលសិក្ខាបទទី7ចេតនាជាហេតុវាចាកិរិយាច្រៀងរាំប្រគំដោតន្ត្រីព្រមទាំងមើលស្ដាប់ចម្រៀងរបាំដោតន្ត្រីដែលជាសត្រូវដល់កុសលធម៌និងចេតនាវាចាហេតុទីតាំងនៃការត្រួតត្រងនឹងតតែងសត្វស្អាងរាងកាយដោយផ្កាកំរងនិងគ្រឿងក្រអូបនិងគ្រឿងអលង្ការផ្សេងៗ តែអ្នកខ្ញុំបានឃើញសិភមួយក្បាលបានសរសេរអំពីហេតុដែលមិនត្រូវទោសមានប្រមួយយ៉ាងមួយបុគ្គលមានបានមើលឬស្ដាប់ស្ថិតនៅក្នុងគេហដ្ឋានរបស់ខ្លួនបុគ្គលទាំងឡាយមកកាន់ទីលំនៅរបស់ខ្លួនដែលឈររឺអង្គុយឬដេកហើយរំក្តីច្រៀងក្តីប្រគំក្តីអ្នកខ្ញុំឆ្ងល់ថាបើដូច្នោះការច្រៀងរំការមើលការស្ដាប់ចម្រៀង ឬមើលរឿងភាគថិតក្នុងគេហដ្ឋានរបស់ខ្លួនតើអាចដាច់កម្មបត្តិទេលោកគ្រូ យើងត្រូវដឹងថាកាលពីសម័យដើមមិនមានទូរទស្សន៍មិនមានម៉ាញេដូចយើងទេបើនិយាយពីតន្ត្រីគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការ រកុំដំគោះតែម្ដង ដែលថាយើងនៅក្នុងគេហដ្ឋានហ្នឹងមានន័យថាដូចជានៅចិត្តផ្ទះយើងគេមានការប្រគំតន្ត្រីហើយតន្ត្រីហ្នឹងក៏លឺមកដល់ផ្ទះយើងអញ្ចឹងណាដូច្នេះយើងមិនមែនទៅដើម្បីស្ដាប់ឬមើលទេតែវាលឺព្រោះគេលេងវាលឺមកដល់ផ្ទះយើងហើយម្យ៉ាងទៀតគេមកដល់កន្លែងយើងក៏គេរំគេច្រៀងមុខយើងអញ្ចឹងទៅ អានឹងក្នុងន័យហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនបើយើងចុចទូរស័ព្ទដើម្បីមើលចុចទូរទស្សន៍ដើម្បីមើលទោះបីតែនៅក្នុងផ្ទះក៏ឈ្មោះថាជាចេតនាមើលហើយព្រោះយើងបើយើងមិនបើកវាអត់លឺទេអានោះហ្នឹងចឹង
nâng miền này phần nắng hơi phần tỏ từ tiết xa mà nạ sơ ru ổt đóm tìm ra anh phô lục rú và thầm à miền xùm núa trong xạ xô lục rú phi xùm núa lục rú tha bà xà mà xàm phút xùm đại thá thô tàng lái chi ả nạ ta bà thô tàng lái chi ả nạ ta chấn ta nẹ ná chi nẹ tư bà nạ biển bà xôm bay khuôn dương nâng co mình miền phong ta nẹ ná chi nẹ bàn nợ biến hơi nâng mùi tiết ta bộ cổ khoát vì cầm nát ta cao dù sọp rồi bỏ gót khơi như rụp mà đạch. Xùm nô này cứ vì tài anh tài miền xùm rạp dương đại mình bàn sắc xa nơi bò rầm mặt. Hơi thèm từng dương chia bật thôi chuồn từ tiết dương rùa nâu chìa mùi nâng sức đầy bật cành thà miền dương, thà miền kê. Hai ca đại bàn bò trâu nợ bền nợ biến nâng bố tại ca khơi ọt dương ọt khu nâng anh bàn nợ biến bà gọt làng. Bởi nợ tại miền ca bà căn thà miền khuôn, miền kê, miền dương nâng cư nợ biến mân bà gọt tề. Vì bố nợ biến mân mến chìa à rôm rô bó chật bà căn kết khơi nợ tề. Nợ biến cứ chia à rõm rõ bó chất ọt bà cành. Chẳng á. Nước biến cứ chia à rõm đạch múc rõ bó lô cột rạ chất bà nọ. Hay lô cột rạ chất nó mình mên chứ nó nà mà nẹ lai cứ chia chất. Đại cạt láng bà ca sân xóm nâu ở bạn này xài cụp tới có. Cạt láng đầm bấy bà hà kì lè. Hay có thơ nợ tì bàm phốt cứ bà biến nâng ơi bà cọt làng. Chẳng á tên. Vì chứ nè. Rương riêng tục đai mình ai khơi nợ biến nó cứ tất thệ đầy vô thầm miền khá luôn năng hời. Để khăn nông phía xa thô hà tha sạc ca dự tất thệ. Sạc ca dự tất thệ cứ ca rộng căn thầm miền khá luôn vô khơi thầm miền khá luôn. Rụp chỉ khá luôn, vệ tình yêu chỉ khá luôn, sả nhà chỉ khá luôn, sang khá chỉ khá luôn, bình nhiên chỉ khá luôn. Rước có khá luôn là khăn nông rụp. Rước có rụp chỉ rộng bọc khá luôn ấy chăng. Sở rộp tới quân cho quân làng tới việc trâu dư mập hay. Phạm quân nông buôn tới việc trâu dư mập hay. Nâng sở cao dư tự thệ mập hay nâng cư chia rồn nén. Băng mình áo ấy bà nập biến xâm đánh khuôn tê. Tôi lập hốt bì khuôn nâng tâm mong bà nập biến bà gót. Trong đền nập biến bà gót cứ rùi khuôn nâng tâm mong. Rùi khuôn cứ ọ khuôn nâng tâm mong. Ọ sẽ cái đây bà canh thạc khuôn. Nâng chân tay bì mình mên chỉ ô để ai dôl đời khuôn tê ca cơ tê. Chẳng hãy bán nơi khăn ông bò rạm hạt thua tiếng bún chất chế tự sắc rút nập biển khinh bèn rốt thê chá lục riêng riêng ở dương riêng nâng cư ở dương riêng bì thua để cổ kriệt môn ở riêng bì chất môn, ở riêng bì chế tự sắc môn, ở riêng bì rút môn xây đài về nâu khăn ông dương nâng ở dương riêng bì ở nâng hay đò thua bất đại bì tui bì ở nông cư nập biển. Tần đây bây giờ mình toàn riêng ở khơi là chất chị ấy, chia tự sắc chị ấy, nập biến chị ấy thế, ở rụp chị ấy thế. Cứ nập biến rồi mà anh mình bà gọt tê tiền. Nâng ngài. Hay thô này mình mến chị thô nghe nghe khăn nông ca để dường kịch đôi hôm nay, kịch thể nâng kịch khơi nhé. Bây giờ mình là xảy nơi mê riêng, đại lập rẻ, ở đây dạ tiền lai lục cũng riêng thế. Dương bất chỉ nơi chuộp tại nâng khuôn dương nâng ai. Chẳng bàn chỉ nơi khôn ông bà sôn mối đại bà xà mà xàm bút bà ông trông trẻ thà. Mình miên sẽ cái đây bà càng nà mối đại là mình nòm máu nơi cái đây khó vò lê. Mình nòm máu nơi ca cũng vò lê. Bà canh chỉ rương chỉ ra cả đôi bà canh rụp bê tình yêu dì nha xong kha. Vì nhiên chỉ khuôn cả đôi sớt ta nòm ơi khó vò lòng ạ. Nâng chẳng. Hay mà giang tiết xông bay tập bịa tha anh à ta nó có mình ai nghe vô anh ai này tôi thì vô thô tiếng lái cao bì bạch chay bằng vô bịa tha anh à ta chẳng á chất chê tử sắc rút có chi anh à ta nập biến nó có chi anh à ta nông panh dự khăn để dương bạc khăn để khuôn dương hòa ngay nó ngả nâng ca son nằm mọt ca xùm col tới thế tè lỡ dương rô khuôn ở khơi nằm ở dương ai này dây ba đặt nhom chùm nê nhom chùm nô
nè nè nô vấn đề là lữ nhom cái này xong ai lùm chả chẳng all khuôn anh ở ở chấm đã khuôn anh nơi tận ná anh nó chỉ rub bao dương để chỉ rub và thua croup kriet chieng niệm mà thua rub dương từng mũ lưng chừng all mà đem đầy dương chừng all ở chấm thà anh nơi tận ná khuôn anh nơi tận ná chừng all chấm mấy tiền bây chừng all bây dương chạy chỉ phanh bây chừng all tận ná chấm thắng ngả thì chừng anh nơi chấm thắng ngả nữa chừng all tận ná chỉ mò thì chừng all tận ná thì chia thì men anh thì chừng all tận ná mò thì men anh nơi tận năng thì chừng all tận ná sma thì chừng all tận ná trung thì nâng dựng bay chứ chừng này thầm thầm vấn đề bây dương nhẹ nó không chỉ mò nâng tiết men ấy men đây tập lên xóa là men anh nó không chỉ mò nè chẳng vì ở miền sài từ hai phần tây dịch đây sầm quan dịch đây bạc can bạc dương dương bột sầu từng mối nó thật nhom thật anh chỉ luôn luôn anh trong thử đi luôn anh trong thử nô anh đang tam nô pe để miền cẩm lắng chơi dương cận chẳng ấy phần là dương mới mình được cứu thân nặng pleem pleem slap pleem pleem lệ luôn chư pleem pleem rosi cả đôi đôi cọ đôi chim mà ha sẽ thay thôm thôm từ lịch không sớm mất ấy chẳng cọt mình ai vừa ở khuôn cọt nâng ruột phật bị ăn tả lại bán ấy bà sân chế bạch chạy về trâu ở bài thê hay để rụp rụp để ăn tả bài thê đôi mình ai bạch chạy cả hay thà bạch chạy để chế sạc sạc trâu cái đau pê thì chạy pê rừng pê cái nếp tu bùm mốc thì ạ nâng có cái ca sầm này thà vì anh ta tà bật mèn nhé chứng tăng bị lơ đo krom chỉ rụp nâng đời vợ ông sầm đai nó không là tỷ lệ cả nã sâu nâng tha rút tiền rồi mình tiếng tế vợ ông bị khọ chay chẳng ấy ấy cho rồi bọn nam mình tiếng chẳng cù rứ tha về chỉ tu sọc thầm men tế vợ ông nâu hay tăng phần tệ ấy cho bờ rồi bọn để mình tiếng hay vì chỉ tục chẳng cù rứ bậc căn thả nô chỉ anh nô chia rồi bọn anh tha mình cù bậc căn chẳng nô lao ấy nhé mình cù lao vợ ông tha trời hay bị khọ rup anatta bật men rup mình men chỉ khuôn mình men chỉ rồi bỏ khuôn bật men mà giang tiết bộc quân mình ban khăn ông ẩm nay tha xong ở rup rồi bỏ anh chẳng đi tới xong cầm oi rup rồi bỏ anh chẳng nô lao ấy tập phải chai việc đó là mấy việc chăng này chư từ nôm phải mà mình dương không biết chăng này thế nơi không biết chăng này tập phải chai phải em khổ khoản phải em nè phải chai cục cron này cắt covid covid phải chai cục cron này cắt bả sai việc không biết dương chăng bàn này ăn bàn là mỏng nâng anh chỉ chung hôn này anata nâng anh nâng anh tên hay xua thành nâng nâng nẹ ban nập biên ôi tên nâu kết thành nẹ ban cứ viên mình ban nâng anh bị bố nập biên khám yên nẹ ban này vì ọt nẹ ban này nập biên bà gọt láng cứ trăng đai bảnh nhá chênh phót bị khuôn nâng tay mà đỏ khơi anh trăm tay chỉ thiệt tập nọ khởi trầm tay chỉ chất chỉ chê tật sắc chỉ rụp đại vật cả lắng rồi lột từ vĩnh cả đòi bạch cháy còn rồi lột từ vĩnh đòi ở hôm nay bạch cháy vẫn năng ai sự nô tì muối cứ chmua sọc hà suôn hay đối với mình nô mình nè chọn ao tới kê sờ lạnh khuôn nâng bắt đầu phép cọ cái đầu ao khuôn tiền khuôn anh mình đã bắt đầu phép cọ cái đầu ao khuôn anh phong chậm lại đời khay cứ mau vì mình đắng nè bờ này dây tam phía xa bỏng tham mau vì vì chia mau vì mau hạ ca mình đắng ai chết thì tiêm tia rô sẽ cái đấy sốc đại chỉ cả bệnh nốt cùng phong tài có phụ nữ sẽ cái đấy tục ở khuôn ai anh ta bệnh nó mua là hai thống màu bị sạt lộ dân sẽ lành khuôn ai từ tiêm tia ở kê sẽ lành khuôn chẳng á và sạt lộ nâng mình sẽ lành khuôn tế còn mình tiêm tia ai nè nè sẽ lành khuôn đài còn tại ca sẽ lành khuôn là bỏ dân
đại chi mình nói áp ắt bảy nhá thầy dương đại chi mình nói áp ắt bảy nhá nó cứ sầm đau đau bật thôi chôn dương nứng cứ tiền tiêm tia với đại mình cua tiêm tia đôi mà cha sầm nô bàn lực làng chẳng á chơi tập trong ai kê sờ lạnh khuôn chơi tập trong ai kê vô chặt khuôn anh chẳng tử phần này men tên nó khuôn ấy mình đã vô chặt khuôn anh phong đã càng nghe rồi bỏ luôn ấy từ tam đan chết từ squal chết từ vật hạt chết từ chấm ran chết nấy ở bàn thờ tới từ tiêm tia ở kia mà vô chết luôn ấy chấm nuốt luôn ấy từ vinh đang nghe anh nghe đài mùi chỉ vật rồi bỏ dơ nắng về rồi scop chết riêng ấy mình bán á to chết lâu đang bị khăm bay màu đỏ chả hay nó từ to là hột chết nè to bị nít phơ mình từ bị nốt phơ mình o mua màu là hột này bạn em mau bị ấy bạn chơi tại trong ấy kêu vô chặt chứ thầm mình ăn hai tế cứ mau bị khuôn anh giờ lành khuôn anh nâng hết ấy trong ấy khuôn kê nè đợt tế nâng mau cọp chặt khuôn anh tiệt nâng ngay tại presama samput bỏ ông đăng chế bán nè thà sạt lồng nâng ăn men sờ lành ấy chieng khuôn anh nghe nạt thẻ ắt tạ samang pe mang chẳng nghe ăn men sờ lành ấy chieng sờ lành khuôn tê tụ bay chỉ dương ô sờ lạnh bong sờ lép sờ lạnh ôn lơ cào phne sờ lạnh lơ pi chỉ vết anh đang mau pì ôn rồi có bong nó thôi tàu chặt luôn ai đấy nè tạ thôi khó chặt mới có bọt chặt mới từ cái này nè cả ngày cả ngồi cùng một thà sờ lạnh lơ cào phne ấy tiệt chẳng biết ai đây mà nước lá ai lẽ chỉ vết ru tay sờ lạnh là nè mà nè đây còn tay vừa tôi tên là nâng phơ ở thấu chặt dư rồi tàu chặt khuôn anh ta đá lưng đâm bay khuôn anh ta đá lưng rồi tực chặt ở phục và đai sở lành côn nung bê côn cụ thạ sốc chặt lê bông chỉ vớt khuôn anh đâm bay ca bê côn anh chẳng có mọc tập bị côn nâng côn anh ta đá lưng mình côn kê nó mới bịa con nâng khuôn anh ta đá lưng này còn tay vị thi sở lành khuôn đại tàu ban ba bằng hai đòi bộ phút bọn triệt thân này bà sở lãnh khuôn thật thuyền chè bọn phép á bà sở lãnh khuôn trâu thay ra xa khuôn ôi là ổ bà sở lãnh khuôn mình sở lãnh khuôn trâu tự tiêm tia ôi kê sở lãnh khuôn dớ nghe nè mê nè bà này anh sở lãnh khuôn anh trâu thay ra xa khuôn anh ôi là ổ nên bọn phép đăng ấy đăng thay dân sở lãnh khuôn này đàn miên kia thà bọn xâm đại anh thà ạch ta nành chê bì dạng chờ nhía rạc hài dạ năng xô rạc hệ tăng thà bà bộ cô nâng đăng thạc luôn anh chê ti sở lãnh rô bọc luôn anh hói rạc hài dạ năng xô rạc hệ tăng rạc hài dạ năng quọc bay ra xa rồi có trâu ra xa năng nâng cứ nô luôn nâng anh năng nâng ạch tăng nâng nô luôn nâng anh trâu ra xa khuôn nâng ôi chia sổ rắc khai tăng ôi chia khuôn để khuôn bàn ra xa là ổ hỏi nâng chẳng bao giờ lành khuôn trâu thay khuôn chẳng vọng bảo biệt nghe nghe cái này bao giờ lành khuôn trâu tại thay tôm khuôn ôi là ổ mình sẽ lành khuôn dưỡng ôi tiêm tia ôi mà nuốt hàng cao màu sẽ lành dưỡng mẹ này bảo bất chia sẽ lành khuôn này anh trâu ra xa khuôn nâng bạn bọn bọn tỏa thà tân nạ mạnh nhẹ tà răng dìa mạng ấy khuôn để trâu ra xa nâng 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 bẩn đa vây tầng bay nâng cứ trâu ra xa ôi lỡ nâng tân nạ mạnh nhẹ tà răng dìa mạng và đại trịa kê dạp bàn đi tàu bọn đất có bấy tùm núc bùm rong khuôn nâng ôi lỡ nhé chân tùm núc bùm rong khuôn ôi lỡ tam vây đôi dân miền vật thơm ở vây miền mà châm ở vầy nâng hay nâng miên bạch châm ở vầy rứa gọi đông ở vầy vầy bạch thom vầy cẩn đá vầy chà nâng chân vầy bạch thom nâng càng nghe sầm khán trâu thừa ấy trâu riêng sốt tại càng này dương ọt riêng sốt mục vầy chia xa là xa chia xa ấy xem xe như thế tại càng này hù vầy nâng tớ bà riêng bọn bạp dương đo bà nông trâu khom riêng khom vô chùm nè không vô chùm niên
rồi vây nâng cứ chịu vây để sập tiền nơi chấm này bị chìm xem xem nâng cứ thả cứ chịu vây là o bấm phớt sầm rập sắc xa liên sâu cái này còn được dương sắc xa liên sâu đôi là o nâng á mua thả ca để xa luôn nó chỉ ca riệp chom pan ca chịu vật bao dương cái nhé nè họ liên sâu ban chấm này ban chấm liên hơi trừ bọc cọp mộc lập bò cùng chill trừ rô si rồi từ tu tiên co phun trọp sầm bát tục sầm đẹp bề khôn cha họ rồi từ cha tới dân tăng ai lành cao đây được nhom mấy chồng trôn là dụ chật hà là vậy nhé chẳng vây nắng vây nô pin cầm làng nắng cứ từ phơ kích càng gì mình xem cho ô mình lên là bay nhà bay giờ một ai xem xem khi nhớ đọc về dân riêng hay dân riêng trong chỉ vật hay miên một là bo trầm trời đấy cứ chỉ ca rồi lành luôn là bật bật chẳng cả na dương miên chấm này hỏi dương miên chấm niên hỏi dương miên ca nghĩa dương miên mốc là bon chấm chỉ vượt hai vì miên chấm ba tục tưng là na ôi màu sả lạnh dương ôi màu com tro dương rồi vì miên chấm này miên chấm niên khôn ai thấy nhé ê cái tự thô bỏng tụm đai chỉ bài này nia kia này ca pro để bắt chân chạ tục phong hai tên đầm na này ca ru nó không chỉ vượt dương phong trâu đúng không này ai cả na dương bẩm pin cách ca nghe mình chia pe về lìa phơi ở miền lầm đông cua xa hái miền đây thầy dương bán bẩm pin nó phải giàu thì mùi bán hà thật tích thật thông mấy cái thật phải giàu ra cái này đòi út than là sam vật ti cả prang prai rồi trop sầm bát năng ara cả sam vật ti cả ra xa trop sầm bát năng từ mẹ chi vị ta cả chai vi tam tung chìm nôl ai sắm cá lây nhiễm bệnh ta sẹp cục mật lọ dương ai bầm pin nơi bây giờ ba chập bàn nâng bàn ấy đó là bây giờ ba chập bàn nâng bàn rui pin nâng tới nè trop sầm bát dương ai miền trầm chỉ vật cục còn tới viên nâng chiên chồ từ chấm nội mùi tiết hà tha sam para gì cả ta bây giờ nè miền cá đo prom đòi sờ tiền trả kẹt bàn nhà ấy nâng nè chẳng vây cần đá bần tóc bị dân ba riêng sâu thay nâng trâu bằng bình cạch càng nghe châm chỉ vật mẹ nè riêng thô bỏ ông chứ kỳ riêng viên nâng chứ là rô khi châm chỉ vật mẹ nè bằng dô lên chẳng bỏ ông ấy prăng ruột ca nà bao mình prăng tế dân mình ai tư lỡ nó không xăm bà ra dì ca ta bị giỏi tế vì chỉ chân non tì mùi nghe nhé miền kia tha mối vợ ông sầm đai tiết tha bọc cô na mình prăng co pun trop sầm bát nơi pe để khuôn nơi cầm lọ cầm mâm cầm lang đai cầm lang chương ping khuôn cầm lang đam đai cầm lang đam chương nâu ping mình prăng prang phơi cạch càng nghi rò trop sầm bát lúc cha tư rồi men cha đôi cọc cha nồng băng riêng tức oh trời chân nô pê để cha dụ học chất ấy tâu hai pê để dương ọt miên trọng sầm bát ấy xong tự đặt CV tự đặt ca nghe bì nà kì vô kìm vô tì tê chân cứ mình bà hai tế tâu thay ra xa khu nâng chặt chà anh vây nâng oi là ô kì nế kì khám mêng khom khắc xa riêng sốt nâng này ban chùm nét chùm nền mau rô si tự tu tiên bà cọp đôi thua dân tớ chà tớ dân thừa ấy mình cao tì tê à tôi Paul để dân thầm rô bị khám mêng nâng phóng hơi sầm át chất thì lực trong cầu nâng bây giờ mình bàn thật xa vật hạt chất bị khám mêng ấy màu tết đó về trong cầu nâng mình ai khan mà nè anh chàng chẳng bàn nâng không ai được thay lúc bây giờ chạy tiệt lúc thà nè chùm bố sẽ cái đây là ố chứ mô thả ca ra xa luôn mỗi bài tiết tam này để bà rô mô cừu sầm đài nốt lúc bình dồn thà bao bị khmến dân rổ vô tại sạc xa riêng sâu mục của chiếc xem mình ban bằng pinh sẽ đây là o đòi tiên đòi xa lấy tế nè nè lúc quay tì bí cứ trở tới phở à nè ngài ruột phở lòng quay mùi hói quay tì bí trở tới phở con tài rò sân bảo quay tì bí nâng ạ dân rổ vô chỉ mùi nâng cách ca nghe trăm chỉ vượt bê tứ con trâu ở như à nhây pin na pin này dân tới vía mình ban bằng pin tiền sau phe và này ấy lúc quay tì bay trầu tệ thừa
รู้มันอายเวยตีใบให้นมเมนเวยไอเตี้ยสังคมไหมยังเวยตีใบนั่นคือหกหาหกลางเตอร์ไอ้นั่งจ่ายช่องไอ้จิตโจเวยจ่ายเมนเตนะนั่งจังจังเตี้ยท่าสระไลน์คลุ้นได้เปล่าพุทธบรมกรูตรงตราสัมได้ครองตีนี้คือการรีบช่อมดมนาจิตวิทย์อบานหล่อที่ปิเซเมนเตียนเมนเซลเมนสามาติดแทะนั่งแต่มาดองปีพรุ่งเสกได้หล่อนุมันแม่นประดอลตายสิกได้สกสมัยแต่เจียดนังเต้ตุ่มใบดำน้ำตะการสกแต่พบก็เตียนซัลเพียวันนี้ได้เจียสิกได้ละอ่อแต่งนอนู้ออฟสต็อปดำน้ำชีวิตนั้นตะการโลกขังบกได้ปีพรุ่งเกียร์แทนมวยนั้นป้องประรบจมพัวบกโกลเลบานเฟอร์บาบอย่างเงี้ยโดยเจียร์ขนมเรืองไอ้พยาเรียจกมาเอ็มดังไงไอปัตนาจ่องบานโกนบานไอ้เวอดบานได้สาบาปกรรมทลอบเพื่อไอ้สัตว์สลับในขนมสดไอ้จีดาวนู่จังบองเฉลียบนะเฉลียบไทยเยิ้งกรุ๊ปเนื้อสแต่สลายคลุนบนแท้บาสลายคลุนเตาไทยคลุนไอ้ช่างง่ายปีอำเภอบาปอันนั้นได้เกี่ยเรื่องสำคัญได้ประพุทธบองตรงบางแห่งนั่งจังไอ้โลกกระเจี๊ยนเจี๊ยดตัวใบนู้นเลอประสาทเลอผิวเมียนตะไตในเครื่องอลังกาไอสอบกรุบนั้นก็มันชั่วท่าสลายคลุนได้รวมเหมือนไอ้ดอกคลุนไอเจงปีอำเภอบาปบานยังเปียท่าสลายคลุนนั้นคือดอกคลุนเจงปีอำเภอบาปหายนั้นบำเพ็ญสิกได้ละออย่างเงี้ยไอ้นั้นเติบสลายคลุนเหม็นเต้นไอเนี่ยแต่ตีกีสลายยืงมันสลายอัดปัญหาไอเต้บะบนเมียนหายกีสลายง่ายธรรมดาจังเงี้ยไอ้บบาปออยพอลเลยเวทรายกีสอบกีมันรอบรออันนั้นเวทธรรมดาแต่ตามแต่อำเภอกรรมได้คลุนยังแซงแต่ด่าตlui tiến bần to từ tiết chăn sầu rì ná chỉ bật thăm sôm nằm mát sạc bà rà tạ trái đôi dịch đầy cổ rụp chỉ đặt là dàng cài lấy nâng sôm cổ rụp lộ cổ rụp chỉ thi cổ rụp hoàng đại bản sôm cổ rụp bên ích trong miên sầm núa sôm oi lộ cổ rụp chui đọc sái chùm nôn bầy dịch đầy sở lãnh bất bà cót tao đôi mặt đạch hơi sờ lạnh chạm bạch trời tại huồng hành mến tế rút về trong sờ lạnh cái chặt nấy huồng hành kể nè sực đây sờ lạnh bật bật cọt tao đôi mặt đạch việc khi miên say sờ lạnh bật cọt mân bật cọt ấy tê tại dân ai sực xa bị sực đây sờ lạnh tao không sạch than lập hiệp ấy ai chỉ tu tới trước đây sờ lạnh là bao phật thọ chôn dương nắng biệt tai tai bằng cọp nơi ca huông hai chẳng hạn miền rừng trâu tai mình trâu tai ấy thế trăng mình trắng có vía miền là sẽ cái đấy huông hai nó không nâng còn là tích đằng tràn bà nấu không sẽ cái đấy sờ lạnh nắng mệt ta chán huông hai tích và mê ta tích hư hành trởn là phần năng này tại thà một thời chân dương nâng sửa lành hay mình hư hành xó mong ạ tê vì bố ấy vì bố ạ cơ tệ thua nâng nâu pinh nâng một thời chân dương nâng hay mù là hẹt này ca hư hành nâng việc phát đám tí ca chọc chùm bẹn nâng khuôn ai môn chẳng á, mà nói dân vì chọc chùm bẹn nâng khuôn ai môn hay bà chọc chùm bẹn nâng khuôn ai anh hơi tư sở lãnh rồi bỏ ná rương ấy để tha mình huông hải còn là huông hải không cầm rạch ấy là phần năng này để tha ọt huông hải sao ọt miên này chẳng đăng thả chật nâng sở lãnh huông hải rồi mình huông hải đăng ấy sở lãnh côn huông hải nhé huông hải
còn là sẩn lánh nó vừa mình sẩn lánh con ông này ca mà đi kẹ vừa đường đây đường vào buôn cái ở đây sẩn lánh hung hay nó côn ảnh sẩn lánh mai sẩn lánh ở hung hay nhé hung hay nam mà chê âu ánh ban tỷ nhé nam mà chê côn anh mà quay côn ánh ban tỷ quay côn kế khăn chuồn nè quay côn ánh trâu lời cái việc hung hay nhé ỏi ớt hung hay không biết này con thà mệt ta chán hung hay tích mệt ta tích hung hay chợt đang chẳng chật nấy hung hay kê nè à tụm nô tí pí miên pịa mũi kê này dây thật miên là nè sờ lành dưỡng chiêng mà đại dưỡng tê cho bệ sa ma sam put sờ lành sạt lốp tam pro sạt lốp ao tiền miên ở bạn này sai cục cắn cứ bỏ ăn từ bỏ hai rong mình đã ru như đi cho tờ nấy dạng mạch tớ kỉnh dây rương mai rương áo kịp riêng mùi mà nước thông mà đa đó mình nói tôi riêng mùi bèo chẳng á là ngày đại biện nó có khiêm lọng như vậy đây vì bộ ba rô chặt đôi mai đôi áo á bộ ba nó không dùng cung và thôi chôn dưới nó về bộ ba là ngày hay này dây nó có miên nẹ canh trao nhóm chở này dễ biện năng chỗ mai âu khla nông vườn lộp côn mà từng dễ à mà liên miên mùi bị thà biện tạ ca na vô chỉ trước đây bắt đã tạ cao sập hệ rồi bắt sập hệ rồi cái chặt tục tập ra cà ba nơi phần bờ mình nước chơi thì vô màu bị trắng u u miên mùi nó gọi vô màu bị trắng ba này là ngày à lúc dân mờ nông mập hôm nó miên mai âu bà man nè đây được có bọt côn anh bực nông mà phúm xong xa mà nét để có bọt khả nè nên khó khả nè mật phẹp mà mà nét để có bọt khả nè chật mai chật âu anh chạy lực lên mà liền miền mùi chứ nhá nè chật mai chật âu thơ mà đài chất mà bè xa mà xa mà tốt phong xùm đài anh thà chật mặt đài nâng chú mô thà chỉnh nê mà đài miền chú mô chả ơn miền chú mô chỉnh nê tệ miền chú mô thả miệt đa miền chú mô thả xây xây pru hình chê đôi miệt đa bị đa miên chmô buôn giang vì mùi miên chmô thả bọc ở tê vê bọc bê cha a hả nai dạ hay chẳng ơ nâng này chỉ a thì tê bọc bê cha nâng chỉ nẹ cừu chỉ cừu và riêng môn kê à cha khẳng đao nẹ bà đao mẹ xa bọt trây bọt tra hào tê và đa tê nâng chất từ chào bỏ ông cho mai là bỏ côn chào à ná tên dê rương mai bỏ côn chào dù mà liên miên mũi dù một giấy giấy nâng cứ chỉ lệ khẩn nạ psychology mũi đồng miên chùm rừ thì mũi ở dân đăng thạc ở đây sẽ lãnh bỏ phong đài dân nâng dàng ná đây dân thông đọc ảnh nâng ạ mẹ nâng ạ ấy tí bì bởi dân khai tơ chưa phong đài kê nâng cứ trao thua tu được tí nông ạ à nâng chăng ta đầm bay bằng can côn là thua rồi bỏ phong đài chẳng tại bởi mình vô bị bầm non tới vô ban là sầm mềm nè ngày chân ca đây này dây thật không nên là na sầm lạnh mà đang mặt đáy nó cứ bất mệt phía chưa bạch hàm rồi phía rồi thật bạch sập phía rồi chứ alo ưu tiểu hò song xa dương môn tập đo ban đây ban và cuốn nó nơi sầm mày nấy song xa đô mà nè ca sờ lạnh khné nâng đồ đại đồ ai xia khné xi mày khla, ai bơm mình nè nâng miên cạch miên coi tịch tu rồi cổ lộp lệ trụ với nè nôn tịch su rồi đồ ai khné xi đi đây, smart mùi anh sờ lạnh ta smart cho mùi anh thế này, ta mình smart cho mùi anh ót sờ lạnh tí đây, rú vây sờ lạp khné tiệt mình chăng, chứ mai giờ, nâng mơ prom về hè bỏ còn mà. Về con đâu sao lành khá nhẹ nhẹ hàm con cũng đẹp và đạp ơi Chênh xuống đây anh ấy lộp lọt là bong được chụp khăng mấy nót khăng này mai khăng hàm sao đạp cho đọc về bạch bạc này cả tục mày mày ai đâu ta mày đâu nặt con không con cả tục đây không có tục nẹ anh bùi khai con tròn co nè mà mớ này ai chất chân này mình nghe miền này bông mà đài về dương công càng về dương rosy miền ban của rị mục rị mọt chẳng hạn này
mình sâu miên đây chân này nè cất miên mô tận nạp hiệp tràn mình sâu miên sự đây chân này nè ai bồi bê côn tốt lũng ba rui chiên là nà thằng ọ nè à lúc nhóm mơ tà mai khá nhóm mơ nhóm sắc miên cọt rộp chọc nhóm nà ọ tế rùi mùi khá nhóm là hốt bê đồn chẳng bê bà rô mê nóng à lá khá nạc nhóm sắc rộp chọc nhóm à nên chúng ta khá là đấy mình đừng ở đấy nên à lúc đào về nhóm chết miên và buồn đi đấy khá hắn ảnh chốc á miên và buồn này mai khi ông ớt đấy nè tôi tự đăng buồn ao tiền anh nhỉ anh đang kiếm lực ưu tiên họ chạy sát đài nhỉ tại miên miên đây than nè đồ tây nó mân lõ đấy kế có lõ sẽ mẹp côn trao kê trong đài anh đang để dây phía cho đàn bên trong cất khoal trên cái mai của nhóm nó ơi cất khoal mong cần ở trong đã thả sạc nó còn ai nhá bùa dù anh đang sạc từ bình rồi xì ấy cất khoal mến khăn xa bên cất khoal cứ khoal mền mỏ khoal hay rô bị thi rô bai xuôi đăng ta còn ai thơ ấy sắc tàu nâng rô xì ấy và bùa dù hời hãy khoal mền mãi khoal mỏ nâng ai ca xua bỏ có đó mình chị rước chị cô chọn đăng rương à cỡ hay tôi dạy đạo mày mẹ cứ khóc kề món á mẹ nè đợt tới rương rương nhầm là hiên chạy ở lâu nhầm đăng ta kê của bông ta chạy rương nhầm thế này rương này rương đâu hiên là hiên ấy na côn ốc nhai này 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 chẳng đâu nâng mẹ mẹ chẳng cái sự bài chân á thôi anh chẳng chẳng cô nó đi cô nó nô anh đi hà nô anh đây anh na mũi cái nhom nắng cái chặt máy tao thơi chăng rồi chứ thở rồi thế mẹ lười prui hay còn ai làm máy lười hương tiền thôi anh cứ prui vậy máy chăng á nâng ngày mình lười chăng quất sập bài ú ha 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 lục san sư chia nâng viên che che hơi viên tròn cho hơi tôi sập bài chặt ọt tê bỏ lười với đường mình lọ prui bắt âm đêm lụa môn kề cô mò phlem con ai mày hỏi thấy nhé chất mai mẹ là mai khi mày mày nè tầng ọc nè bảo chẳng này chẳng hay bảo dương vô bị chất mai chứ nè ban phục phút bằng riêng dương thả mách dương chẳng riêng bị chẩm ra mê ta mày nè dương chẳng riêng chẩm ra mê ta mày nè bọn tha cứ buôn bằng riêng chất oi chẩm ra mê ta nè cứ trâu bằng riêng à mê ta nâng tự sạch lột tầng ọ nâng ở đôi mà đai miên côn tầm muối hơi sở lanh côn bà râm côn giang ná cua phần ri chất mê ta nâng tự sạch cực nìa đôi chẳng anh đôi xua mấy thay cho bộ phút nâng thay bộ phút bà ông bà ri chất bà ông vô thay mặt đai nâng sở lanh côn khăn chương nà nà mê nó bàn bà ông bà ri chẳng mình thay cho mùi bộ phút hai cho mùi mặt đai nâng đúng không chẳng bên đây thả mấy xung bay là mặt đai hầu phục nâng còn mặt đai cất côn chiêng ở phục đài khoa là bị côn chiêng ở phục đài chỉ instinct ấy chỉ sự phê vẹn cả tẹo là dùng mơ sát dùng mơ sát á mòn chỉ ca vẫn nè bàn côn bị miền châm môi miền nhì vẫn là nếp ở đá côn mình nhì cô nếp bao côn hay khai chữ cài cà phê cồn mê anh nhé nâng chẳng vì sản lọc cất đời xa mà nô phê chứ ra việc bán nô phê cọ cái đấy chỉ mũi bẻ đông mai chỉ mũi đom tru mai màu nâng bán bộ phụt thá miệt đá miền côn tại muối hay prui thay ra xa côn tại muối à côn chán ai chạy sả lá nhá bọn ta à sả mai mờ mặt tái đái miền côn tại muối hay sả lanh huông hai côn vàng ná bọc côn cua chầm ran mê ta bọn cơn cái đây sả lanh không chất chùm bút sát tu tớ nâng ở đôi mặt đái miền côn tại muối chẳng chẳng tiện nâng chia
ca chừng ở bằng hai ở dương từ đi chật bẹp nâng phong có chỉ ca chừng ở bằng hai tha vừa lủng bạc rô con ông lộng đi rô nẹ đài miên chất đội mài mèn nâng mẹ sổ phạt phá bà nẹ mà đài khiêm vĩnh bê nhóm tư bà lòm đo mà đón tê xu khiêm pram tư bà lòm đo ngài nọ lục rù trớ à nâng à hay bà mình vô bì mai dương tê bê dương miên côn cu thật đắng ấy bà rôm bì côn dương mạch nâng à căn tờ reflect tức đăng vì mai dương là mai chạy Sùa màu thả ta cú nhau xùm nô mọc nhóm tam nà đol. Tại mình ban khơi thả chong sùa bì ấy thế. Mùa ấy thế nè chóng bạc tớ. Miên thả sùa tam nâng ấy nâng ngay sùa. Chỉ thằng ngày để chóng bạc ở sùa nè. Còn tại bà xùm nô nà. Chế nhóm có xùm ai nẹ đời sùa màu bà chong lẹ chứ mùa. Đôi thằng ngày muốn nhóm khơi xùm nô nà khăn ông lai. Nâng bà nà mên tên thức xùm nô khăn ông lai. Nếu bà ọt miên át cầm băng cô nè mới khơi nhá khơi dường xu nâu nâng vấn đề còn thà về trong an mùa tiệt tới có nè mới nâng căn để đăng thanh là nè chỉ nè xu giống như sông ao bờ chỉ bị quần lư u tê hoa tam môn nâng chìm riệp xu rồi có xu bài nhà nâng đã thà sông lệ sông mình bình chân mùa hè chẳng đức trong mặt an mùa hè cây lô sầm lúa là tới về về Papal dal karu nơi krong kru sa ra bong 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 nè chẳng môn nâng sơ sơ nô đã kapia ka lưu khang khang đam tích sông kum an chmu chẳng gọi ban nè sông lẻ chmu rưu ka sông kum an chmu chẳng tới kyum an tay sơ nô kyum mân an chmu tê đại xa pi sa pa da cả lòng tới nưng đòi bề khiêm chay hơi hết ban ban khơi mà cha sầm nô nưng tha ta lục ru ai chay cùng bên trên chmu khiêm ban tế ru ở trong ai ai sma chư kru sa đằng ấy chẳng ấy nè nè ngay chẳng bờ mình trong ai khiêm an chmu tế môn nưng số đặt bô mà nó sông cùng an chmu chẳng bên đằng mất khiêm mặt an chmu này ก็มันจังไอเมียนปัญหาไอ้นักนองกรมครูซาบ่บองปอนยังเนี่ยสนับได้เดี๋ยวสู่ลูกครูนึงเงียบมันตั้งอ๋อได้สักใดกระรบรอบอันจูบลูกครูในวัดในรัตนารามไงบนกับทันไงสามสับสามวยขายตลาดอ๋อปอนร้อนเตอร์ได้จังและจูบเนียในมันอีรอดแล้วขยมบากสำนัวตีมวยแต่สู่มากันขยมชั่วโมงนักชมสมานชั่วโมงนะชั่วโมงประสวรรค์บันเมนเทนเนอร์บันจะชมอันชั่วโมงนี้มาปีจังอิชบะฮะแต่ชมชาวอีนั่งปิดจมีนเนี่ยสู่เมนเตอย่างเงี้ยรอช่วงกาลสมนัวคลาเวียงแกแต่ sensitive วิกดาวหรือก็วิอัลเลอร์จิกเวอัลเลอร์จีสำหรับบางคนมาจนวนจนตึ๊บเบอร์มันอ่านชั่วโมงตึ๊บชั่วโมงอ่านแต่สำนัวมาดองตึ๊บเวทลอบทลอบหรือบางคนประกันท่าประกาศแต่สำนัวครูนไอ้ชลอยแต่สำนัวครูนไอ้เขาไม่อ่านนะสู้พองสู้จังดันนันนี่จังดันนันนู้นไอ้จังนั้นนะยังไงเบอร์เมียนมาจ้าสำนัวเปิดประกาศอันนั้นวิจิสะใส่สำหรับชั่วโมงได้เมียนเต็นตึ๊บนะนั่งไงนั่งก็ช่วยสมรู้ดอกชมได้ชมอ่านชมตัวก็สมรู้นั่งเบียนเบียนปิดจมิ้นเนี่ยสูแมนอย่างเงี้ยแต่เปียปอนหนึ่งครูซาได้จีปัญหาไอ้กิจชวนไอ้นั่งชมมันอ่านชมก็บานอย่างก็ดับเปียสมกอลด้วยชมเอาอย่าบอลบันมิ่งหนึ่ง
ឈ្មោះប្រាក់សវណ្ណនេះជំរាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយបាទជំរាបសួរក្នុងឆ្នាំ1984នៅដើមពោធំមួយខ្ញុំបានឮសំឡេងស្រែកយំសំឡេងស្រែកហ៊ោកញ្ជ្រៀវរាល់ថ្ងៃត្រង់នឹងរាល់ថ្ងៃត្រង់នឹងយប់ដោយក្តីរំខានពេកខ្ញុំសម្រេចចិត្តបាញ់ទៅលើដើមពោនោះអស់មួយបងបន្ទាប់មកឃើញភ្លើងចម្រោះពណ៌ហោះហើរប្រងព្រាតចេញពីដើមពោនោះក្រោយមកមិនដែលឮសំឡេងនោះទៀតទេតើភ្លើងចម្រោះពណ៌រាប់សិបមិនអស់នោះជាសារធាតុរូបធាតុអ្វីដោយសេចក្តីអនុគ្រោះបំផុតបាទមែនឯកាលពីឆ្នាំ1984ទៅតែបែកពីសម័យខ្មែរក្រហមដែលដឹកនាំដោយលោកតាប៉ុលពតមកហ្នឹងនៅកភ្លើងច្រើនកាលហ្នឹងខ្ញុំនឹកឃើញខ្ញុំឃ្វាលទានៅនឹងស្រែអីចឹងទៅយប់យប់ខ្ញុំច្រើនតែឃើញក្របកភ្លើងហោះវើទៅដល់ពេលវាចិត្តធ្លាក់មកវិញរៀងយឺតយឺតយឺតធ្លាក់ហើយបន្លឺពងអញ្ចឹងដែរច្រើនកភ្លើងគេបាញ់លេងឬក៏បាញ់សัตว์បាញ់កុកបាញ់សัตว์អីចឹងណាហើយបាញ់យប់យប់តគ្នាជួនកាលខាងនោះគេបាញ់ប៉ុងប៉ុងប៉ុងប៉ុងប៉ុងប៉ុងប៉ុងខាងនោះគេតទុំទុំទុំអីចឹងទៅកណ្ដាលឺសលេងកភ្លើងច្រើនហើយអញ្ចឹងមកសំណួរនេះវិញគឺសំឡេងហូកញ្ជ្រៀវអឺមែនតែនទៅវាមានកាលណាមានដើមឈើធំធំអីអញ្ចឹងវាច្រើនតែមានពួកអមនុស្សនៅហ្នឹងហើយព្រោះតែមានពួកអមនុស្សនៅហ្នឹងហើយបានបង្កើតឲ្យមានជំនឿផ្សេងផ្សេងបន់ស្រន់វកសុំសុកអីចេះចុះពេញតរៃអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយដល់ទៅខ្ញុំហៅលោកពូឬក៏បានដែរព្រោះកាលនោះបាញ់កភ្លើងបានមិនអាយុតិចជាងខ្ញុំទេបាក់សវណ្ណមិនខ្លាចហើយគំរាមអញ្ចឹងទៅក៏វាមានហ៊ានមកធ្វើអីមានហ៊ានមកកាច់អីរត់បាត់អស់ពពួកសត្វទាំងអស់ហ្នឹងវាមានរូបដែរណារូបវាមានដែរគ្រាន់តែចាត់ជាអតិសមានកាយដោយច្រើនហ្នឹងបើកាលណាពួកគេមិនឲ្យយើងឃើញយើងអត់ឃើញទេប៉ុន្តែនៅជាតែជារូបធាតុអញ្ចឹងជារូបមានរូបមានវណ្ណៈមានគន្ធរស័កមានដីទឹកភ្លើងខ្យល់អញ្ចឹងវាគ្រាន់តែរូបល្អិតជាងរូបមនុស្សយើងប៉ុណ្ណឹងដែលមិនមែនជាវិស័យនៃភ្នែករបស់យើងមើលឃើញនឹងហើយសំឡេងហូកញ្ជ្រៀវហ្នឹងក៏វាមានអញ្ចឹងដែរនៅក្នុងគម្ពីរដីកាក៏មានសម្ដែងពីរឿងសំឡេងពួកនឹងដែលវាឲ្យឮណានៅមានហូហែមានច្រើននៅក្នុងគម្ពីរដីកាបានសម្ដែងពិតមែនហើយបើនិយាយពីកំណើតគឺវាមានច្រើននៅគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ហ្នឹងសិតតែមានសត្វពពួកសត្វដែលយើងមើលមិនឃើញហ្នឹងប៉ុន្តែការដែលយើងសិក្សាឲ្យដឹងថាវាមានមែនអញ្ចឹងអត់មែនមិនល្អទេវាល្អត្រង់ថាយើងមិនបានភ្ញាក់ផ្អើលអីទេដោយលោកពូប្រាក់សវណ្ណអញ្ចឹងគឺឮអញ្ចឹងហើយទៅបន់សំសុកអីទេដាក់មកបងអញ្ចឹងទៅលែងហ៊ាននៅអានឹងជាការសម្ដែងថាម៉េចពួកនឹងអត់មានរិទ្ធអត់មានអំណាចអីជាងយើងទេតែយើងខ្លាំងតែយើងមានភាពមុំតំមិនហ៊ានទេឧទាហរណ៍ដូចជាប្រវត្តិសំបីតាទេវតានៅនឹងខ្លោងទ្វារផ្ទះរបស់លោកអនាថាបណ្ឌិកសិទ្ធិគេដែល
lục sẽ thay mình ao nấu miên hiên nâu nè ăn hiên nâu ấy vì ăn miên sệt ăn miên này vậy tây phụ năng ao từ dương đằng đằng này chẳng đại vì ai miên tình lư miên ấy đời xa sạt năng vì miên rụp đài rụp đài đội tầm ai bộ bột cùng nơi ấy chẳng đội chìa anh à thà bên cả tê và bọt ấy cho mau call bỏ ăn nắng thưa ở bọt chế tập quân từng ở nắng plư vấn đề tê và đa xạ thấm á tê và đa xạ thấm tất cả miền bình lưu thấm ai thưa ở bọt chế tập quân chung bình từng ở nắng plư dân tử bên đề phụ nơi nắng ở sài đam chờ ấy phụ ạ mà nuốt tội nắng bình lưu với tội chẳng đại tử tập quân với mình khẳng ấy bàn chế bình lưu tội là mồm nè này chẳng mình miền ấy chậm lại tới vì miền thom mặt đa chẳng hay ca đời dương mình nhẹ phá mình tâu của rộp mình tâu pay slon slow ấy nắng có mình miền đây thời dương mình vô tham miền sạch từng ở năng đai tham miền bàn tay sạch từng lái của bữa tự tam cam và dương ạ nó cua dương chậm ran bị ta ấy cho từ chậm buộc sạch năng tới có đầm bay chậm ran bôn nó không chặt bờ dương chẳng tới tới thà dương chưa tham miền miền hay dương tham bảo mình chưa công bẩm mát ấy nè này hay còn non thế tụi chưa tụi bon son tụi sông sọc ấy đi rập bò thằng anh nó ngại anh để dương mình score pi đầm lầy rập bò cầm nát mình nuốt rập bò dương ơi mà giang tiết cái này dương mình sắc xa ở đăng thà về miền cầm nát thằng anh nâng bật men hay dương nó bật can thở anh chưa tham miền trên cho nè à mình chưa tham miên tranh cho nó khổ thân nạ tiết á mình chưa nó còn an từ lời ấy an từ lời anh đã khởi anh đã lử cho bao ngày khỏi lử cho bao ngày khỏi khởi mình chưa ngọt hay thế đấy cho nên à dương miền nè tha anh mình chưa rồi mình khởi rồi mình lử anh mình chưa hay bây dương chưa thầm tập này nó về on á rồi ca vô đăng làm pi cầm nào từng lái nó cứ trâu vô đăng lại về nhà sai ca sắc xa nơi bật thô bỏ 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 một cụ chẳng á nâng chẳng chẳng chỉ riêng thông mà đa tê để miền ạ mà nô miền ấy ấy nâng bột của bọn sầm đài này đoàn thà phụ kê nâng có mình ai bật lật sức đấy sọc ao dương bàn đài bờ bờ phụ nâng ai bật lật sức đấy sọc ai khuôn ánh phụ nô rô sọc luôn ai bà đai tổ rô bật xa tổ rô vì miên khuôn ánh nâu bà đai bà nâu nâng đàm chơm bạch nâu nâng tôm chăm si chết xoay xoay chăm si bà học xoay xoay nâng tê nâng tổ rô xoay sọc luôn ánh khuôn vì miên than xuôi nà bà đó hai ai khăn yên nâng có vì rô sọc bàn đai hay khơn dương về chưa tập đây tập đạt tớ gồ bầm phê dương bán gó chết tập phơ dân thơ nên chẳng rương chỉ môi nâng ạ mà nô rương chỉ môi nâng cầm nào để dân mơ mình khơi nâng mệnh trăm tại tha dân mình chưa pru thì dân mình khơi bằng nắng ấy nên này tại tôi thì vô cho bác tha vì mên mến bằng tay dân mình mến từ pay class dân mình mến từ slon slow ấy pru tay rồi bỏ từng on từng miền tế có khơi từ con tay chia bộ phụ sát đại ru nữ bộ tư tam ẩm này cam rồi bỏ luôn tại phần nó hay vì on chieng dương từ tiệt vì miền tây trâu sông sọc vì dương vinh dương mình miền trâu sông sọc vì phụ năng tề ruột cầm nát bậc cực chỉ chiết vinh cứ thả on chieng dương đại tôm bay tây cả lại nơi nâng mình miền phong nó chăn bị sao KH chấm riệp xưa lục kru đầm bông chấm xôm ở cồn chấm po ở bốc lục kru nâng lục kru toal đại bán chạy vị thị xã ở rum cồn cồn nâng ở rum chật khuôn ái nông niêm chỉ mấy kru xa chấm pra vị thị xã ở bốc ở bốc lục kru chấm po cồn chấm bứt chỉ bàn parliament bạt ở cồn sa thu chấm lực ở bốc chấm lang mỏng anh dễ chấm
con sợi khi nhóm ảy dụ pram chân em cần lạ ngày muốn gọt khăn hai sợi đã ở bục mặt đáy nâng cúp ở bọc xem xem chào nhóm miên tô xạ cao tái phim phim khi nhóm mình dây ở vấy chì mùi cồn tế phía dưới mơ chật khuôn anh sân nâng rốt vị thi ọp rúm cài quạt bình khi nhóm nực hơn vị thi xa ở bọc ở bục lục rú tốt ở côn bạch khăn sân tớp xua gọt hà ta con đang thả cá sải nâng cá cúp rồi bỏ bẹp ní khâu được tới là o rửa cỏ cất thả khâu hơi hơi à cất thả khâu hơi à cỏ kiếm xua tiệt thả bờ khâu hơi à cỏ chấn con đang khâu hơi thưa tiệt rửa cất thả chụp thưa hơi kiếm xua thả bờ con thưa khâu chấn con cua trâu rụm bọt ớt cất thả cua còn mén cất thả môi rụm bọt nhóm ơi cót vô rộng bọt khuôn ái nhóm vế bạc đầy cót mùi rộng bọt hơi bạc thà bà vế mình mên khăn cồn tế tại vì chỉ ca bị nấy chìm phút tầng vơ rộng bọt cồn xóm chay rộng lệch bọt bí sọt bần nét xóm ơ cồn bạc xà thu nhóm ơ cồn mên tên bà ơi nhóm có rây ơ phong đá đầy bọt bí sọt lộ phục bọt nhóm bàn chỉ ở tìp chân vì sao bạn vô tụ bà bạn chụp chì nè sạc đà rì à ồ được được chung mô xung đồ môn chúng điệp xua lục rú khi nhầm bên chúng ngồi trong chúng điệp xua thà khăn ông bê mùi nút khi nhầm bàn co sang phá lâu xâm rạp lăng tờ phá ồ vui hỏi sao mà nạ sơ rú ụt đầm nè xong nà mà sơ ca chúng ràn bô lục rú ụt mà phép miên xâm nú trong xạ xua thà bệnh xa mà xâm phút trung trá thà tệ điêl bộ cúl cú tệ điêl nâng bộ cúl đai mần cú tệ điêl ta bộ cúl đôi mà đách cú đò ca tệ điêl nâng bộ cúl đại mình cua tệ điều biết bà cầm nọt sình nhà bây giờ mình tên tới dân sở rộp máu tha bộ cô mình cua tệ điều cứ nửa lõ ai bộ cô cua tệ điều nửa khó anh đang dừng dây sở rộp á nè còn tới vì mình chọc thầm bần năng nghề hay là o cọ đang dừng sông con là mấy tiệt ban đầu không bật sâu nắng bọn ông miền bịa để dân cụ đăng bởi dân vô bịa bọn ông dân lơ bịa bọn ông ấy ở máu ấy nè bàn dân mình vô từ prau không này để bắt đà anh được thả tệ đi một cô cụ tệ đi lấy dân xong là mất kê thả cọ tiền để kê mình là cọ phóng của dân trẻ thả cọ hay tệ đi kê tới nè anh nói đầu không bịa nắng bọn thả một cô mình ban step stung mình ban bình nhất ở ban là lõn hãy có tệ điều trong bộ cô để mình cua tệ điều cần là tỏa chặt dương nữa dương ọt bình nhất đi dương ọt tam đan dương ọt xạ su dương ọt bình nhất bị chay ấy rô hai rô nỉ tiên ấy ở chứ ba còn là khơi như tỏa chặt dương tệ điều và đói hãy có trong bộ cô để mình cua tệ điều rõ nè nè ngay mấy nè ngay trong bộ cô để cô tè điên mệt đến bây giờ ăn bị chà nà vào nữa nông lấy thật tè điên đời ăn bị chà nà hay thật tè điên đời ăn bị chà nà hái miền ấy copy ác của sao tiền vườn tơ đời ca sọp thế nhỉ trong sùng công dưỡng khơi tè điên bộ cô nà mũi đa quạt sờ lạnh nà quạt tè điên lệ tơ đời ca sọp hay vừa tơ đời ca sọp hay của sao đây với ác của sao đừng hỏi tại đưa căn để chờn ác của sao căn để chờn anh nói với thuyền rộ được cái tràn tận lẽ bầu bầu thần sao mà ca tại đưa đòi chặt tròn tận lịch đòi ca không sao viêm men tại đưa không ụ bài để thả chồng ở bộ cô lô cài khuôn này nè này này phía tràn về từ đòi sao ấy khó chặt đây khó chặt đấy mình tại điền tâm bất kê mình khó mình tên này tại vì khó bị toàn hà bọc luôn á
luôn được chong anh chết chong anh cháu về thôi ta anh có thể điều đó cô là bo muối được thì mà nè lực và năng khơi liềm dẫn chân khơi mà kháng khơi mà kháng như tha liềm và đói bây giờ ở tổng văn về mơ tới giờ ở đang tham mặt kháng thì nó xây thế vì miền rừng xây để dân mơ mặt hàng thì ở khởi những ban bảo ông thá bộ côi mình ban step xuống mình ban bị chà này hãy có tệ điều trong bộ côi đây mình cua tệ điều hãy tầm ban bị chà nam ban step xuống hãy về về nghe những trăm rương bộ côi đây mình cua tệ để phù về tao đời sọ về mental để hát paul về mental để ca à trong chui cai prai đôi mệt ta chết đôi mà đai sẽ đây cô nơi khmer nè vì ớt đi xoay rô cầm khóc căn rồi chọn lòng chân tư à mình khóc của tư chỉ khóc đây chứ nam mơ mơ nông dùng công dương mình là tam social media thế khá nông lẹ cả nạ bộ cô cái đôi ta có chấp đâm đặt bùa từ na tham mân lộ hói có trâu ta thêm bùa có trâu ta rô reference mến tổ rô hai phó không mến ớt đấy nè cứ tổ rô ở khương cầm hóa căn là tròn rồi nhé khương cầm cao tư à cầm nông có nông chất rưu có à cầm nứt chi chân cầm nứt rơ ba cầm nứt chân tử lịch cầm nứt thua ở khmá kê cầm nứt thua ở ngơ bụng ruội hay cầm nứt chân cầm nứt ấy mến có sao thế mến sẽ tháp nà đấy mến cứ thua ở việc bạc mục tư thua ở việc khmá kê tư thua ở việc ngơ bụng ruội tư hay sở bài tư nhé tại điều chắc lẽ nó đôi cái lẽ nó chẳng ta vì miền tỉ nam màu tẩm lẽ dân tôi nó ruộng cao thì ạ của sao được không chặt bao dân tề ta tại điều bộ cô được cô tại điều còn thà bộ cô bàn tiếp xuống bàn bị cha là nè đây là ở lại có tại điều nơi bộ cô để cô tại điều chẳng dân kịch cha nào mà bị bàn tiếp xuống hỏi vì cha là na hời vì cha là na tăng cổng ho rồi bao bọc cô nấng vì cha là na tiền chất bao dương để dương từ tị tiên để dương từ ri quân nấng ta bầm non ấy ban chẩm nành ấy sẩm mẹp luôn dương sẩm mẹp kế sẩm mẹp sừng cùng dương khơi thế khọc mền bao mình dậy làm bán ấy vì ai thưa ở sai phê ông bơ ạ cọc nông sừng cùng buộc khơi mà nông nấng có buông tập bảo kê hời ưu tiên trắng nè có dương lớp bị tô cổng ho mền tiền vẫn thấy mền lớp đôi ai có sao là chặt tê lớp đói trong ao nè nốt cài luôn nè nhóm á bàn phò tàng nít nè ổn ái thưa nâng mình trâu tê lục vụ ái thưa nâng mình trâu tê là hiền thưa to tổ tiết khiến phát đăng ạ khiến miên phò tàng ạ anh chàng cho chân tệ của miên nâng hãy bác mà nốt tương lái công dứa tầm rạp tàng mà nâng nâng khiến miên phò tàng nó không đáy khơi thả quát thưa khó chì bác quát thưa nâng bọc và cho tê tớ chưa quát nâng ổ sổ vui lâu hay cứ bắt đầu vô chất tục đã đòi bị cha ra nà đòi miên phó tang thật bộ cô nâng à cọ mềm tại mềm đòi ca khăn xa ọp ấy chẳng á mềm đòi ca khăn xa ọp thế cứ nè giấy đầm bay bòi dòi mềm cắt bà dòi gì bà dòi tìm khuôn dướng cứ thay dướng ọt khai kì khăn hình giấy á hình giấy rô ta kích bà dòi kế tại mềm hướng khăn kế đấy nè cứ ọt khai kì khăn bằng hình giấy nhưng cực mới mà nó có miên ca lia bóng đấy nè bằng hình giấy còn tại mềm men từ khăn cái đấy men này cứ lẽ bằng thằng nà nà khăn cọt ấy đây ôi để nhóm bàn chui kề trong đây chẳng á nhóm hiện tại đưa mà nô năng mà nè nhóm đăng tại cái shop nhóm và nó nhóm trâu đần vậy ba mân này dây tế mà nô đã chán khai phải giỏi để xa mà nè năng cứ khăn nhóm cho cái ai ở làm ăn nhóm cho nhóm này vậy tại mình khăn cái thì mình mới bắt cá ăn có sao thì à chết tê đưa đôi của sao rằng nó là bọn thằng lang thang xuống đối cái lực tự đạn thế nhá mình chê kê phong phải trao kê phong lan san thon xu là mấy đầu chặt ạ à của sao tính nhá đây là nâng tiếng đầu đầu lẹ nơi à ca cho cái vẹn mộc mọt luôn này tiệt khi ông ai kỳ khẳng cứ ta khi ông ai bắt bằng nơi ca rọp án khi ông ai bắt bằng nơi sấy sấy tác chúng trâu này dễ ở con mà nước mà nhẹ nặng bởi mình chẳng tế mà nước nữa bằng plan xung cung chờ nè tại mình sắp đấy nè mình sắp đấy nè này dây đào trong chui mà nước tê này dây đào trong ôi nhận được tê vô tê này dây bạn năng bàn lang thang xuống đôi cái lực tổ đã nó pru này dây tất cát của sao vì pru men tay của sao tê đại nhãn tất cả thang xuống nó vừa men ạ của sao này
ai đời dân vô mình trấu dân vô bịa rõ ông vô một con trua cái lạc luôn ảnh nâng à tệ điêu bộ cô tệ điêu làm thàn xua đôi cái lô tử lẹ chẳng phải châu về tử phẩm áp về tử chôn chơi lì về tử tôi thơ bạp kê xóa nâng miên chất ăn ở cửa hình á miên của xoa là chất ảnh á vì áp thế xoa là xoa là chất ọt từng chất bạp nâng xa bài nâng à nâng tìa phép chơi kê nâng hay thà làm thàn xua sấy ọt thế của sao thế vì ọt miên hướng nhẹ đợt tây thì nấu tẻ rương khuôn dương đó đà sao sao có mến ai bỏ hộp sao có mến hô phì ca bệnh ưu tiêu hào thầy dùng khơi nhả nam mũi đơ của nâng bị buồn tiễn à sao sao bộ cô lời cua sao sao nâng tia bộ cô lời cua nâng tia tẻ điêu bộ cô lời cua tẻ điêu mấy mấy nâng tia bộ cô lời cua sao sao hay sơ sát bộ cô cua nâng tia tại vì tôi khen chẳng hay à nâng tia bộ cô cua sơ sát nâng à nâng nguyên ấy cao bị ạc tệ thế mơ ạc khơi thế ạc khơi đây là o thế cứ chùm xùm lăng rô tả là ạc rõ nâng nâng kê là o mà còn nó văn tay mơ mấy cái mơm khơi này u phân này vì miên tệ ạc tệ thua nó nâng à sơ sát bộ cô đem cua nâng tia tại vì bộ cô ạc rõ sơ rô tả sơ lanh cho họ chụp bẹ nâng sơ sát nó có ạc tệ thua này đang chẳng cả na su tập pí bằng nhầm na lời chẳng về tới tớ bên này chẳng dễ tha riêng từ than su riêng từ nội độ a đại phật ông phải chẹn nó cứ vượt tôi tận nâng tia cả đói từ xa cả đói cao chi có sao là chết á trên pi có sao là chết á đang ngày men tôi sợ sao để ca ép op tôi bây mình luôn là o men tên cả đói bây giờ sợ sao còn là chỉ ca ép op men sao bộ cô giá đi thì họ là kế là o hai kế chế bẩn đất kế chế ai hai tâu thật xa bố tức không cầm đất tha ôi kê sẽ lành anh ôi kê rộp anh chân thật xa ở đây à bịa nâng có mến vì một bàn tiếp xung thật kê là o cu thật xa mên này ná thật xa đầm bay khuôn anh chê à nâng lô phẹo thế tại bậc khuyên kê là o kì thư là o mên thật xa chân bị chất mên thảm bơ nâng trăm trâu mê à nâng bị chê có xa chất bỏ chàng vì dương sẽ lành dịch đây là o lẹ bong ca chân này mất bán sơ sao của cô lực cua sơ sao bán thảm mò bị dương ọt chân này ai từ chân này sao kêu rui đẻ sao ông rui tệ sao mà rui tệ cứ thấu ôi kê on chiêng anh kê là o chiêng anh mình ba này